Lakha 14 Korkanthi MAC constituency arlo Langlokso ahavar along ingdeng 29 Langlokso havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kebipon along kedamtang Phre achiklo niphai 13 arni mate nini kechok arni adap porphai 7 apor malom pen rong ketong chepate pondet aphi Karbi Jutang Song alama Longsing Rongphar Langlokso Jutang Havar Amei amaiphu ahin pensi song alama pangjar pon lapen puthot kachikimo asai ta dengpon thu. Bangso aphi adap porphai 8 ra achitim apor malom pen Rong Aje ahongjai Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju Tisso ahin pen ingpupon. Bangso aphi hithi kulat kangpupon Rovelson Teron maiphu Tirikam Amei ahin pensi ingpuponlo. Anparta Karbi Hemtun kangpupon Harsing Kro ahin pensi ingpupon. Lasonsi alir alon pen nini kechok arni sai amo keklempon pachetonsi alir alon pen bangso katalon pachunpon. Lason thakthaksi halapu Arnam Langpi along ta ingdeng 29 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon Bordeka Nirja aklam along mesen pen pachunpon. Kardom, News 7 North East kelang arat do-an aphan, lapen Karbi Anglong arat do-an aphan, nelihin News 7 North East along apherangke nelihin pen kadokave aphan aphrangsi ning kangsam mate ingdeng 29 Karbi havar Riso Nimso Rong Aje kardom pajir-iklo, kardom. Samelangso pen Longbomon Ingti, News 7 North East.